Apostle Petros. Petros wa pele. Kgaolo ya bone 4. Ke bala temana ya 17. Petros wa pele 4:17. Ha re fumaneng amen. Ha re fumaneng motanyana. Amen. Ena le mantswe a Petros wa pele 4:17. Hobane nako ena ke eo kahlolo ya Modimo e tshwanetseng ho qala ka ntlo ya Modimo. Mme ha e qala ka rona, bofelo ba ba sa dumeleng evangeli ya Modimo e tla ba eng? Ha re kwa le mafoko a rona ke go ba o rapela. Ntate Modimo. Ntate Modimo. Ntate Modimo. Hallelujah. Ntate Modimo. Ntate Modimo. Le ha ke ne ke sa tshwarwa, evangeli ya hao e ne e tlameha bolelwa. Empa ha e le mona tshwarong ya ka morena, ho kgahlile wena hore le nna ke be e mong wa ba bolelang evangeli ya hao. Hallelujah. Ke kopa o nthuse hle ntate hore ke etse taba ena ka thuthumelo, ka hlompho, ka tshabo eo tshwanelang. Bua ka molomo wa ka hle. Ntate Modimo, a ko bue ka molomo ona wa ka. Haeba o ne o mametse temana ena ha ke e bala, e na le potso e reng na bofelo kapa qetello ya ba sa dumelang evangeli e tla ba eng na? Ho na le taba ena bomme le bontate eo re lokelang hore re hopotsane, e leng ena ya hore bophelo bo ba lefatshe bo ho na le moo bo yang teng, bo na le qetello ya bona. Amen. Ho na le nako e lokisitsweng ke Modimo, eo mohau wa Modimo le lerato la Modimo di tla fela, di be siyo. Amen. Empa nako ena eo mohau o ntso mo le teng, nako ena eo lerato la Modimo le ntseng le le teng, ho shebahala eka Modimo ha se letho ebile hana matla a ho etsa letho. Amen. Tseleng re rekile box ya mollo, matches, ona ho na le dithutswana tse ngata ka lebokoseng la mo. Ho na le ene di katang ho e ntsha. Thutswana ena eo ke e ntshitseng, nka bapala ka yona ka mokgwa o ke ratang. Ke na le yona dipotso. Thutswana ena nka e kenya ka tsebeng, nka e kenya ka nkong, nka e hatakela, nka thutswana ena
ka ikenya ka pokothong ha kuna kotsi ya letho. Empa motho ka mona ya tsebang hantle bokgoni ba thusana ena, ha ntse ke bapala ka yona o a tseba hore go bapala ka thusana ye ke o iketsetsa sehloho ka bonna. Thusana ena nka isa ntho e ke e ratang, nka e kenya hloohong mona, ke ise nka e kenya le ka pokothong, e ka re thusana ena ha e kotsi. Re phela matsatsing ao e kang Modimo ha kotsi. Re phela matsatsing ao e ka re Modimo ha se letho, o ka kena tlung ya jwala wa nka sekala ya le ga se theowela wa re thanki Modimo ba theowela ha monate ha ona ntho e etsahalang. O ka tsamaya wa lo utswa ya le ga o ketsa utswa wa re Modimo a nthuse ba se ba mpona wa bua ka lebitso la hae ya ba yaka ha ona ntho e etsahalang. Ke re thusana ena nka bapala ka yona ka mokgwa ke ratang, nka e fa ngwana ka bapala ka yona e ka re ha e kotsi. Re phela matsatsing ao batho le ka kereke ba ya kena bebele e re ka molomo ba re ba tseba Modimo ba mo latola ka diketso e ka re Modimo ha kotsi. Ba bang ke baruti ba aha mabitso a bona ka Bibele ena, ba aha setuma sa bona ka Bibele ena, ba ya isotha Bibele ena, ba ya itjekisa ba isa moo bana ba ratang e ka re Modimo ha kotsi. Amen. Ke bomme le bontate le fihletswe ke matsatsi ao Modimo a tellwang, a sa tshajweng, a sa hlonephuweng le ka hara kereke. Matsatsing ana Modimo o tellwa le pulpiting, o tellwa le ke batho ba ne ba lokela ho mo sebeletsa e ka re Modimo ha kotsi. Amen. Bibele ena ya hae e fetotswe buka fela. Ba bang ba hlahloba ka yona, ba laola ka Bibele ena. Ba bang ba tshaba dithokolosi ba ya ikenya ka samo Bibele ena, a re ha ke ikentse ka samo ke lora beterenyana. E ka re Modimo ha kotsi. Ha re kgutlele thusane yane ya mollo, ke re thusana ena nka etsa ntho e ke ratang ka yona, nka bapala ka yona, ka e fuparela ka mokgwa ke ratang. Ke kopa ho le jwetsa hore thusana ena e kokobeditse tje, ha e kotsi tjenana, e ka re ha e na matla tjenana, ha fela e soka e kopana le tosi. Ke kopa ko jwetse hore Modimo ya a thotse tje, Modimo ya a bapala diketso tje, Modimo ya a ntse mantlo a ditjenana, hona le tosi e bitsang kgatello, e bitsang bofelo, hore Modimo a kopana le tosi eo. Thuswanena mollo nka isa ntho e ke e ratang ka yona, ha fela tosi ena e ntse e le ho yona.
Amen. Ke kopa ho jwetsa Modimo kajeno. O ka bapala le Modimo wa bapala ka yena ka mokgwa o ratang. Ha fela qetello e so le be qetello e tla ba jwang. Amen. Yona thusana yena e ke ba beseng ka yona ka ikenya ka tsebeng. Yona thusana yena ya o ke ba beseng kana ka ikenya ka nkonga. Ke kopa ko jwetse hore ke monyetla fela ha e so ka le fihla mona. Hela qacha snack. Hona le mo Modimo a so fihlile. Hona le mo Modimo a ntseng a tsamela ha o sheba maemo a lefatshe a ya o bontsha hore nako ya qetellong. Hona le mohla Modimo a tla a tsamela re bona bosupo na ho tla o jwetsa hore itukise sokoloha ikokoletse re pa Modimo mamela Modimo hobane ke Modimo ya nang le matla. Hallelujah. Yona thusana yena e ka beng ha ikotsi ha e se e tshitsitse tosina ha o sana motho ya ka ya tjabela ha e se e tshitsitse tosina ha o sana motho ya ka bapala ho yona. Yona thusana yena e ka dia ntlo ena kaofela. Yona thusana yena e ka timetsa motse kaofela. Yona thusana yena e ka timetsa simo kaofela. Ke batla o jwetsa hore ena Modimo enwa ya bapala diketo. Ona Modimo ona o rapela ka Sontaha o kelwa Mantaha. Ona Modimo ona o rapelwa Labohlano o kelwa Moqebelo. Ona Modimo ona o roriswa ka nako e itseng ha ba tla o rorisa ba ya ditseleng ba ya manyaleng ba ya bokgopong ba etsa hampe. Ke Modimo Yehova o kgutsitse. Thusana yena hang ha ikopana le tosina e se ikikeya ya nko e se ikikeya ya ka tsebeng e se ikikeya ya ka pokotho. Ke kopa ko jwetsa hore ho na le nako eo kgalefa Modimo e tla tuka. Kereke ha le tla ya o namolela seaparo se no namolela koleke ha no namolela lebitso la bokreste ha no namolela moruti wa batho ba o namolela mohlakgalefo ya Modimo ha hona letho le tla o namolela e le temana yena hobane nako e ya rata eo kahlolo ya Modimo e tlo tla e qala ka hara ntlo ya Modimo hobane nnete ke hore bosawana bo etswang ka ntlong ya Modimo. Papadi e etsuwang ka ntlong ya Modimo. Bokgopo bo etsuwang ka ntlong ya Modimo. Ditshila tse etsuwang ka ntlong ya Modimo. Modimo a ke ba thema ke re Modimo a ke ba thema ke re Modimo a ke ba thema a ke ba thema. Kahlolo ya hae e tlo qala ka tlung ya Modimo. Re phela matsatsing ao dintho tse mpe tse neng di etsuwa ka ntle
di latilwe ka jeno di kentswe ka kerekeng ke sebetso le bolella ka pelo e dutlamadi gore ka jeno ka ra kereke ya modimo boloi bo kene ka ra kereke ya modimo bogala bo kene ka ra kereke ya modimo botawa bo kene ka ra kereke ya modimo megalo le kene ka ra kereke ya modimo leshano le kene ka ra kereke ya modimo bolosana bo kene ka ra kereke ya modimo ditsela di kene mamela mwana ba Yesu modimo wa Bibelina ore letsatsi le atla le wena modimo a tla ahlola disatseding tsa batho ka Jesu Kriste morena wa rona Bibelina ya hae e re modimo ema o itukisitse go ahlola baphelo le bashulela mamela mwana ba Yesu kereke asiya apostola kereke asiya profeta kereke asiya bishop impa kereke kiamuna yamane matriwa ebisolo ayo kicheso ebisolo ayo kicheso hallelujah me kereke kia hai akila ikwela ka usafiri witse o aha kereke ya hai yo di kholo sanna ba ya bafu dikeke tsa ikhola ke a phatlalatsa bosumona re ka ba bana bolosana bona bo ka kerekeng ka ba bokgopo bona bo ka kerekeng e fa kredina he ya ferwa ke mana ba le bibeli modimo o wa tsima ba ile bahai ka ba usana bona ba modimo bona ba ntse ditena ba ruti ba modimo ba ntse ditena ba tshaba modimo ba ntse ditena ba nna ba modimo ba ntse ditena ba sali ba modimo ba nna ditena ba ntse ditena ba khone power ba dia Jesu ba ntse ditena ba khone power ba dia Jesu hallelujah kahlulo itlokala ka ntlong ya modimo jwale poso ke rena ha isita kahlulo ya modimo itlokala ka ntlo ya hae ba hanne fangedi ba sa itumelana ho tlo ba jwala busumona ke kisabato busumona re kopa batho busumona re nama batho ore wele tumela fangedi tumela hallelujah Sumona tumela evangeli tumela umurena Jesu monkele morena le mophurusi wa hao o re mokenya tshemolo ke ene monyako ke a bogota e ka ra ya mona utlwa lentswe laka Jesu re ke tla kena ba Yesu nnete ke hore le bosumona Jesu Kriste o fetile mo kopa o kopa dipelo tsa batho o batla ho kena ho sona le batla ke lefinga ke bane Jesu nkutlwe hantle Jesu sere mo hao wa modimo Jesu o sere le rato la modimo Jesu o sere seblakolo sa yo modimo Jesu o sere mo pino sa feli oh yes pele ke kwa la molaetsa waka Bibele re qetello
ya ba sa dumela e tlo ba e jwang. Ke go boisa lehla le seng ka pele le gape bo sa morui motho a ileng a ba le tšhelete, motho a ileng a reka makoloi, motho a ileng a reka matlo, motho a ileng a hloniphiwa ke batho ka lebaka la tšhelete. Mo botsa gore na ha tšhelete e fedile bophelo ba di heletse jwang. Botsa motho ya keneng hantle lenyalong a ratiwa ke molekane wa hae, molekane wa tshabana le yena. Mo botsa gore na ha lerato le fela bophelo ba di heletse jwang. Ke na le lona na. Botsa motho ya nang le bophelo bo botle, ya bonang, ya utlwang, ya sebetsang ka mmele wa hae. Mo botsa gore na ha bophelo bo botle bo fela a bitswa mokudi e ba ntho e jwang. Ke na le lona na. Botsa motho ya sebetsang, ya dulang a budget-a ra kgwedi ya re ha kgwedi fela ke ya kgola ke tla etsa ka hore ka hore mo botsa gore na ha mosebetsi o fela bophelo e ba ntho e jwang. Potso ya ka ke ha ditjhelete a felwa ke tjhelete bophelo e ba di hei. Ha motho ya sebetsang mosebetsi o fela bophelo e ba di hei. Ya ratiwang ke molekane wa hae, ha molekane a felwa ke lerato a se a sa mo rate lenyalo e ba di hei. Potso ya ka ke ha mohau wa Modimo o fela bophelo e tlo ba eng. Ha lerato la Modimo le fela bophelo e tlo ba eng. Mohlomong ha o tsebe ke kopa ho jwetsa bosiu ha se o hlale o ntso o boloka ke mohau wa Modimo. Ha solo matla o ntso bolokwa ke lerato la Modimo. Jale potso ke rena mohladi felang ho tlo ba jwang. Oh yeah. Bibele e re kaitelo ya ba sa dumelang e tlo ba e jwang. Bomme le bontate re ka be re sa nyoloha masego, re ka be re sa kopana ho rona ho ja ha hona motho mo utlwahalang hore qetello e monyako. Maemo a lefatshe kaofela a bolela hore qetello e monyako, bofelo bo haufi. Ke na le potso ena pelong ya hao, na o se o itukisitse ho kopana le Modimo? Na bophelo ba hao o se o file Modimo na? Ke a tseba re phela lehleng eo batho ha ba lokela ho dumela ho Modimo ba beha mabaka a mangata. Ye mongwe na re bona Modimo a putswa nka be ke dumela efakgele ya rona, empa ke tenwa ke hore lona ba ruti ba rabanya efakgele ke lona ba lotsana ba feta batho ba bang. Kopa ho bua nnete bosiu, ha hona moruti ya ileng sefapanong
ya di sefapano ke morena Jesu e le hore ha mo ja ka o phoka hana maqeba a hae yana le maqeba ke Jesu Kriste ke ena le sumela ke a mo phapalaza ke a mo bulela ore Jesu wa tshepahala Jesu o lokile wa halalela Jesu ke morena le o sumela. Hallelujah. Oh. Hey. Baba Mbari. Uthatha bakho ikimele. Ayitsena ke ke ifi. Oba ke sena dia tswana ka ofela. Thoba kuje se ne di sulu. Ha o ka kereke ka tswang dipe. Ya ka tswang dipe. Ke monna ya kwa kibili biso la Yesu ono fika kereke ono fika kichaba kena Yesu kena rumengi muzimo biblia na yohani muzimo oratile fasi akalo haruma kereke ono Yesu Yesu kena sina limiti hilo haina moto yakabana muzimo aiseka Yesu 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 kiena kunyana ya muzimo etlosantiliswa nefasi ya utisetsa bosumola gore ga o ka monka o etsa mosebetsi o ke ke wa iswa ke kereke o etsa mosebetsi o ke ke wa iswa ke tšhankana o etsa mosebetsi o ke ke wa iswa ke moruti wa gago o etsa mosebetsi o etswang ke ena fela mme di bosumba ka jeno maatla a lopolana teng mona le bosumba ka jeno matlalela ka mademona a teng gona jwale le bosumbona maatla a fodisana a teng gona jwale le bosumbona maatla a gabaletsena a teng le bosumbona maatla a lereka mademona a teng. Hallelujah, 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 a teng. Kuna le maatla le bosumbona a ka hlwekisang pelo ya gago. Kuna le maatla le bosumbona a ka lokisang bophelo ba gago. Kuna le maatla le bosumbona a ka lopola moya wa gago. Kuna le maatla le bosumbona a ka fetola bophelo ba gago. Kuna le maatla le bosumbona a o moroki monareng ga le lakatsa go tseba ka mo ke bunositswela mamela ga ke le tšomisa o le gona teng ka e utlwa efangedi e reng Jesu o tshwetse ya eba sona sehlare se thusang moya wa ka le bosumbona moya wa gago o ka thuswa le bosumbona o ka lopolla le bosumbona o ka pholoswa le bosumbona o ka fodiswa le bosumbona o ka gabaletswa le bosumbona o ka lokiswa le bosumbona o ka tshwarwa la bobedi. Haleluya, haleluya. Ke sa mohlala wona re tlo rapela go na le maatla le bosumba ka jeno ke re le bosumbona go na le maatla nkile ka utlwa padi ena pele re rapela go bese yona go tse kae gona Lesotho monna ye mongwe wa Mosotho ya ra le kara metswalle ya hae
Qhoma ntwa insantwa se qhoma e mole mo ngabatla rona o ba lela kae a fumana molamu o wetseng fatshe anka molamu ona a otla ya monyako itse ha motla yena a re sihla ya ba ho fedile o shwile ba bone ba le wena ha o sana mo ka ba le nti re o bone ya ba ya motshwara ba nehela na ka ena sepolising le metsotsonyana ke a bua Oh yeah. aba sepolising letsatsi la nyewe na bewa ya ba o qeta o ba letsatsi la nyewe ya ba batho ba motse ba ya moreneng ba fihla ba re ho morena ka nnete morena a go etse ka tsela ye nngwe hle le dipaki tsa ngwanenwa o itshwere hantle ha se se tlodisa molao o etse o madimabe fela ba go bolaya motho re kopa hle hore a kampa a etsetse ngwao wa hore a thuswe ya ba morena o utlwa sello sa setšhaba wa nkwa notebook le pen morena a re e tsamaiseng ntlo le ntlo lelapa ka lelapa le saene lengolo le kopang moahlodi hore a utlwele ngwanenwa bohloko ya ba notebook ena e tsamaiswa motseng kaofela motse wa saena Oh yes. ha motse o qeta ho saena ya ba go nkwa notebook ena e fuwa motjhutjhisi e moholo gwatho ena ke meokgo ya setšhaba go kopela motho ena wa gago motjhutjhisi ya nka taba ena ya lebiswa kgotla moahlodi e mogolo ha qeta go bala pampiri a bona bathwana ba saineng go thea ba hore ka lebaka la meokgo ena ya motse kaofela motho enwa ke a mo tshwarela ya ba hore a fuwe stamp a ngola lengolo la tshwarelo a lotla ka stamp ya ba lefuwa lepolesa hore e ya sebeletse tsa boloko la motho eo o tshwanetse ya ba lepolesa le nka pampiri ena le le ba seneng ha ntse le a tlamela a bua ka mora ditshepe a bona lepolesa lena ha bona lepolesa lena ho thwe a qala ho rohakana a re ho lepolesa lena ha o ka tlamela pelaka ke tlo o bolaya jwalo ka mokete lepolesa la phamisa matsoho la re wele monna nkemele ntumela ho bua le wena a ra ke batla ho bua le hlolo ha o ka tlamela pelaka ke lefu la hao ya ba lepolesa le a ema la kgathala ba ba kae bosiu ba ba kae bosiu ba o Jesu a kgathetse fatshe ba ba kae bosiu ba o Jesu o qekisitse Jesu o kopile o buile le wena ka kereke o buile le wena le tsalo la hao o buile le wena le ka
Getsemane. Go tlhaba lepolesa le ya tšheka la kgutlela ofising ya moahlodi la fihla la re go yena o itse ga ba tlo mamela taba yaka moahlodi a ba tabola lengolo le yona sona a re ga o sana ntho e ka etswang mme wa ka kgaitsedi ya ka ngweso le ntate go na le lengolo la tshwarelo le saenetsweng thabeng ya kgotso go na le lengolo la tshwarelo le saennweng ka madi ya Jesu ga na re go phethile o na le lengolo le tempuwe ga na re go phethile o na le lengolo le ya feta ga na re go phethile o na le lelato le tlhakula ga na re go phethile o na le tlhogonna lona botlhe ba kgathetsela ba ile lwana ga na re go phethile o na le monyako o botse ga na re go phethile o na le dibidi ya tshwarelwa ga na re go phethile o na le baesadimi ba ketsa mahalanedi ga na re go phethile o na le balahlilwa ba ka tholwa ga na re go phethile o na le bakulama ba ka fodiswa ga na re go phethile o na le melato e patetse Gotse moahlodi a tabola lengolo ga jata o tabola lengolo a be a re go morena le setšhaba sa gae ka ga jale le se ke motshwaretse ke tlame gore jale ke ye tseleng ya gae ke lo mmalla qoso jwale ya ba moahlodi wa tswa o leba seleng ke kwa o kgaola taba eo mohlankane a tlo bolawa kula kopa lengolo a re ke kopa go molla morena wa ka le setšhaba sa Yesu a fuwa lengolo ya ba o mola mantswe a re morena wa ka le setšhaba sa Yesu ke tlo bolawa ga ke bolawe gobane ke bolaile motho ke bolawa gobane ke ganne tshwarelo e molemo wa le matlong a gago ga ke sa ahlolelwa melato yaka ga ke sa ahlolelwa diphoso tsaka ne di lokisitswe tshwarelo e ne le tswena ke shalo gobane ke ganne tshwarelo yaka sumona kgaitsedi ya ka mme wa ka le ntate tshwarelo e teng tshwarelo e teng behau teng bakeng sa gago lerato le teng bakeng sa gago madi a teng bakeng sa gago mme wa ka ntate wa ka tshwarelo e teng re kopa go rapela le motho ya leng ke a e amogela tshwarelo ena ke a e nka poloko ena ke a o amogela mo gaona bana ba modimo rapelang bana ba modimo rapelang mosumo bua moya o halalela bua moya o halalela re kare le mosaya la ndere mosaya bua moya o halalela bua moya o halalela bua moya o halalela
Huwa moyo wa haleluya. Huwa moyo wa haleluya. Lekile kusa. Harus smartphone dorong nyawakan jadi khaisi dia kamanis. Haleluya hawiti. Mina tue mi kasparelo. Dixito seu mi kasparelo. Numero na sparelo ya hawiti. Mina tue hawikanu kisa usuma. Porque hawikanu kisa usuma. Okakwe kisa usuma. Ikawakifanya remuruti magusa rapela linda kiamwela Yesu kiamwela sarelo yaka kinehena murena Yesu kusimona noa kanda tekhidiya kama Yesu kajelo yaka imba usumo mujimu batawo hawiye wanaya limurutima kunzoata kiamwela sarelo yaka kusumo na kinga Yesu kusumo para mujimu rapela wena kinga Yesu kusumo tukopla misele zona mutorapela tuwana misole mujimu angana misele zona Luena kabisa somo hautebale sawa. Mina tuyohe ya sparelo bisumuna. Makowa sparelo bisumuna. Biblia sparelo bisumuna. Haute kabisa sori dorapela masanza pahama. Luena kabisa somo bisumuna. Luena kabisa somo. Tukarene kama ujuka wakera nchemko ismakwa. Karena kamu juga boleh makan di kota. Yang menyapa Islam itu. Jadi mungkin saya itu dinasihkan. Sering Yesus yang orang beda. Harus sisa kawan simpikilinda. Coba habis nasihkan sina. Wenapa Islam itu. Tuko ora per lueno vissuto. Quella praticamente solo tuko ora per lueno vissuto. Tu cancelina sempre la cena. Só stilo sahabo. Torna bene. Anzalina che la senatore torna bene. Glory to Jesus. Gesù, Torna bene. Torna bene, usura. Non avrà permesso il maso, fece da capire buona chi corre appena di lui. Torni torna appena, non ha cantato che si chiama con il suo torno. Torni torna appena. Oh.